Okay, Pops. Up. Wait lang. Assumption mo na ako. Okay, go. Tatalo niya na. Tami, May Takbo muna si Tami. Labas tayo. Okay, nakalag si Tami. Sige, naka-dispel. Grab yung takbo mo. Patay na. Gago, patay ako. Mapasobra akong takbo, boy. Utang, Sige, Tami. Sige, naka-PW ako dyan. Eating pa rin. Naka-PW pa din, ha. So, Tami Nakalag dyan Okay. Tami Meron naka-dispel. tuloy with balls Tara, go. Sa akin. Naka-PW. Sige, may magic. Tami. Nakalegs. Aray, utang, patay ako. Hindi ko matarget yung Terratol. Target ang gitna nila. Ayun na. Top. Hirap, boy. Di natin mapatay agad si si Tami. Tami, try ulit. Go. Nakalegs. Tara, i-tap natin si Tami pag sumugod. Sige. Hindi ko muna habulin yung Tami Magkano Naka-silent. Sila yan. Tami naka-dispel. Okay, Tami nakalegs. Sige, hitting dyan. Uy. Hindi ako pwede skiller tayo eh. Hindi ako pwede mag-locus eh. Tami. Sige, Tami dispel. Tayo sila. Okay, Tami nakalegs. Sige, hit nyo ka. Bago Ito, nakita ko. jigsilog ko yun. Try mo balatan. Hitballs nakalegs Tama yun, yung nasa harap natin. Sige, nakaka-magic ako sa stock nila, boy. Sige, hitballs. Okay, banana mo lang. Paulan mo lang. Hitballs, Tami. Sige, silent. Sweet balls. Naabangan din ako ng Tami Ito yung jigsilog Teka, nalobat daw yung mouse. Okay, hitting pa rin. Silog. Nagana, low-key. Labas, nag-low-key. Okay, pumasok yan. Okay, call mo lang muna target mo. With balls, nilags ko muna nasa harap. Sugod ba yun naantay? Hindi mo lumabas. With balls. Tami. Tami dispel. Ay, gago na pala. Okay, Tami nakalegs. Ay, Jigsilog. gago na. Ay, namatay ako. Naiiwan niyo ako, Putang ina ko, inistan. Kanina, sobra sa takbo, Ngayon naman, nakulangan ako ng takbo, boy. Jigsilog. Try natin patayin. Tami. Tama na po, awa si Kalbo. Wala, chupol ng boy. Chupol ng PW. Sasalo lang ng Bard, tsaka nung, yan? Ayun, hapo. Okay, Tami naka-dispel. Okay, Tami. Ay. Kaya tayo magpatay. Parang hirap din ata kahit pati si Nex. Tami. Napatay ko lang yung Terratol pag lumiwalay sa Ito. Ayan na po yan dyan Tami. Inubos kayo nung Tami. Tami dispel. Yan Silent. Yan. Habol ako. Gago. Tami. Tami. Nakalegs. Dispel. Terratol lang may score ko Okay, Tami. Nakalegs na yung Tami Silence tayo, boy. Silent sila. Kanila yan. Kaya tingnan. Putang ina, nahabol ako. Revive ka na lang mo, boy. Nandiyan sa'yo Terratol ako Patay Terratol. Okay, lapagan mo ito, boy. Tami.
Hirap. Ayoko nito. Bubble ulit. Butangin, 0-9 ako. Okay lang na, wala mo na natunaw kahit isa. Butang inang yan. Ay, tangin na lang. Alam, chupol lang ba? Psychic Wave. Pero dati dyan tayo nananalo eh. Hindi sa Bolt Di, naman tayo malam- di manalo. Malambot pa mga tao nun, boy. Game. Ito ano, Chan. Abangan, patay-patay alis yan. Dami lang talaga. Pag nahiwalay ka, mukhang dala ka rin. Oh, pero wag nabigyan ko kasi yung Seratol, matik susunod na yung Tami tsaka yung BJ. Wala nga parang. Try natin i-burst lagi si Tami. Basta pag nakita niyang pumasok, wait, matras na kayo. Oh, kaantayin ko din. Matik mag-aano lang yun. Yung settings nyo ba, boy, naka-ano lang, naka-light lang. Para hindi ako naguguluhan. Recommended. Sabi nila, putang ina. Nakwenta yung psychic wave. Magpo-bolt ulit yan. Uy, okay na yung Facebook sa cellphone. Ito, game. Putang ina na. Antayin ko boy ah. Antayin kong pasukin ka. Oo. Eh, Pag namatay siguro si Tami, doon tayo pwede pumorward konti. Pero Oo. hanggat wala. I-bait ko ng ano papasok yan eh. Okay, pa-bait nyo. Yan, Yan, mag-silence yan. pumasok na. Tami dispelled. Eh, Tami, nakalit na. Eating Basta na Tami. yung galaw Tami. nila. Patay. Jig Ay, silog, uy, pa. jig silog. Dispelled. Uy, teka. Malayo. Eh, tama lang. Yan, tayo lang natin. Antayin natin pumasok. Yeah. Wait balls, yung mga nasa unahan, pwede niyong chupuin eh. Pumasok na Ito, yung ito. Tami, nakalik sa. Tami dispelled. Patay na, Eating. Tami, mamatay na Tami. Huwag niyo masyado Patay Seratol. ulit. O, patay Tami. Pahila ko. Nice. Yani, pwede patayin. Okay. Sira to sa gilid wait lang, dyan na yung Tami Ripo ako ah. Tami Teka, balik lang. Abangan pa. Ito, Tami dispelled. Tami, nakalik. Eating Tami. Uy, pumasok sila sa atin, ha? Okay, pwede mo atrasan. Tami. Tami ulit. na. Patay na. Okay, eternal kayo Yani, sila. guys, yung Yani. With balls, bigyan natin to para madala. Eating. Back. Tami na. Tingin kay Tami. Gago may ano, firewall. Firewall. Ako yan. Tami, Patay na guys. Tami. Jigsilog. Patay na. Matay din ako. Patay din si Rob. Zeratol, boy. Zeratol, likod. Tami muna. Teka. Zeratol, naka-pre-hit kanan. Kamuhan. Yan, ako pala. Patay na. Tami, guys. Tami, sa likod. I-hit si Rob. Sige. Ay, Seratol ulit tayo. Mga yan. Seratol lang. Ito, Zeratol. Sige, eating ako Zeratol. Tami, pwede yung Tami nasa loob. Tikit sila dito Zeratol pwede Zeratol. Patay na Zeratol. Teka, kapulin ko na dito. Tami boy, Tami likod. Punta ka sa gitna. Punta ka sa gitna. Yan. Yeah. Hindi, out ako. Seratol ako. Sige, go. Bulin ko si Rob. Gago. Eternal Meatballs. chaos na yan. Meatballs, sumama tayo. Sige, eating ako dyan. Yani, boy. Yani. Tami to. Teka, nakota. Yani, expelled. Tami. Oh, putang ina mo. Teka. Tami Eh, nakalag Tami sa na nakalag sa. expelled. Eating dyan. Mamatay. Patay na. May nabuhay. Ito, Meatballs, nasa unahan. Yan, eternal chaos sila. Meatballs, eating meatballs. Tami. Silent. Si Tami, guys. Tignan nyo. Nakalag siya. Susundutin na lang. Sige, jig silog, Rob. Gawin.
Gago. Abot pa ako. Hitting ako kay Dixilog ha. Teka boy, Tommy, papasok na ha. Sige, sige. Nakatingin ako kita. Yeah. Nag-site na yung Tommy ah. Sige, naka-Eternal Chaos na sila ha. Tami, naka-lex ba ya? Okay. Yung Yani, pwede rin yung Yani. Tommy naka-dispel. Hitting Tommy. Eh, Tami. Tommy mamatay na. Going. Tami. Naka-lex na. Gago. Jigsilog, okay, nahabol ako Jigsilog oh. Naka-dispel yung Jigsilog. Tami. Tami, boy, Tami. Sige, hitting. Yun, pati yung mislo ko. Tami, pwede Tami ah. Tami naka-lex. Dancer ba yung kanila? Hitting Tommy. Tommy naka-dispel. Jigsilog, ni ano ka. Hitting naka-lex. Tommy ha. Tommy ako boy. Tommy. Sa gitna ka masyado, Rob. Tami, lex. Tommy. Uy. Tommy. Tommy tumalon sa akin. Tami naka-lex. Tommy dispel. Patay na. Pero tol tayo. Parang Tami yan, kami nga. Ito, Tami, na-lex ko. Tara. Ay, Wait nagba. lang, pumasok. back. Ito, with balls. Lex ko. Kailangan sumundot na isa. With balls. Sundot ko ah. Sundotin ko yung Sir Tol ah. Sige. Sige, walang armor yan. Tami Rob. Naka-lex ko. Going. Ito, pumasok na. Naka-dispel. Tommy. Hitting. Tami. Hitting. Yan, mamatay ka Chan ha. Tami naka-lex. Ako nahabol ako. Teka, nahabol ako. Draw na naman. Draw again. Decision na naman. Uy, game 7 ba to ah? Site pa yung ano. Dami. Kanina hindi eh. Oh, wala kasing mag-hide sa atin kanina eh. Hindi, kanina nung unang scene X2. Teka nga boy, magpalit nga ako ng bolt. Try nga natin yung fire. Ako kontra na ata yung lightning ko eh. Wait lang. Ano yung marine spear ko? Magnum break ka. Oh boy. May delay yan boy ah. Mabilis lang naman yun. Ang practicein mo, boy, yung max range ng bolt mo. Ganun lagi yung distansya mo sa kalaban. Oo nga eh. Lagi kang natitempt na kadikitan mo sila, binobolt mo sa mukha eh. Malapit no. Mahabol. Yun ang dapat tinitake advantage mo, layo ng range mo eh. Ay, hindi ka pala kasi nag-tour sa room eh, no? Oo. Saglit Hindi, lang. nag-tour ka sa room, di ba? Eh, taga-cling lang. Yung ano, ima-max range mo lang lagi yung ano mo. Yung bilog. Ganun lang din, same idea lang din dito. 2, 3. Puta naman mga job ko naman kasi boy. Putang ina. Takino parang yung SBX mo lang yan nun eh. Di ba? Minamax Gago sa range mo. SBX, AOE eh. Ayun nga, pero hindi ka rin kumigit na masyado. Lang. Game. Pangilan na to? Name. Maglo. Target lock mo lang hap siya, no? Si Tommy. Gago. Ito na sa Amsho right. Sige, bait niya yung ano. Mag-silent siya na.
Ah, Yun na yung galaw nila. ito Ayan na. na, pumasok na. Tami, nakalex ha. Yeah, Tami dispel. Tami muna. Eating Tami. Mamatay na. With balls. Ball. Max Eating range, with balls. Tami, nilex ko ha. Baka lang maabot nyo. Sige, naka-chaos na sila. Tami, nakalex ulit. Malambot na yan. Sige, tami. Nag-back. Jigsilog, nakalex. Ito, Tami. Tami naka-dispel. Eating Tami. Oh, alis. Natin lumapit. Tami. Silence sila ha. Mag-silence sila. Sige. Lamang sila ron eh. Tami. Nalex ko. Pero malayo. Ito, with balls. Skilla mo rin ba yung ano? Nasa harap natin. Eating. Jigsilog oh, mamatay. Jigsilog lang. Oh, dead. Out. Oo, Guys, out. oo. Labas tayo, papasok. Oh, ito yan yun. Nililex. Sige, basta yan oh, yung pinakamalapit, banatan nyo. Bukol kayo malilex ko. Pabait nyo siya. Silence ulit sila. Tami. Teka, hinabol ako. Puntahan niyo ako, Pound. Naka-dispel. Ito yung ano. Jigsilog. Go, Jigsilog. Teka, nag-digzilog ako. Naka-digzilog. Patay na. Tami guys. Uy, mali ako ng ikot. Revive ka. Okay. Andyan na guys ha. Uy, reso nga. With balls, ito ba yung with Ay, balls? ano, yun pala. Ilang sa unahan boys? With balls. Sige, with balls, naka-dispel. Hitting with ball. Tami, na-lex ko na. Tami, hitting. Patay na. Sige, minus Yani. Banata ko. Jigsilog. Zeratol din, boy. Zeratol nakalex. Tami. Hinahabol si Chan. Tami, Okay lang. ano lang yan ha. Malayo Yani, ni Tami. pare. Nalex ni pare. Teka, yung bayo, boy, nasa harap. Sige, bayo. Tami na lang, Tami na lex Ay, ko. gago ng bayo. Sige, minus armor yan. Minus armor mo yan. Zeratol. Patay. Max range. Huwag ka lumapit boy, max range mo. With balls. Layo ka, atras ka habang nagbaball, tumatras ka. Yani. With balls. Boy, Ito, gilid, Zeratol. Zeratol. Okay, hitting dyan. Ako na bahala boy sa Zeratol. Patay na. Tami. Sige, takbo mo Tami. Patay ako. Hindi na buhay. Revive ako. Pangit Sige. pesto. Out gitna, punta gitna guys, punta gitna. Gitna. Patay sa akin. Oh, game, Tami. Tami, wait lang. Ito pa eh. Teka, Tami, teka. pumasok Minus na. armor na Tami, yan. Tami, Nakalit na. Umalis. Out boy, i-max range mo. Next-stand ako. Wait lang. Tami, nakalex na. Tangina na slow po. Slow tayo ha. Takbo Okay. mo na yan. Inhale kita. Ilang? Tami, nakalex. Gusto kayo. Kami lang niya. Dito ko. Sa gilid With mo. balls. Okay, with balls, nakalex. Zeratol, boy. Zeratol. Stand. Wait lang. Patay na. Ayun na. Teka, down din ako. Tami, nakalex ah. Zeratol ulit to. O, Tami dispelled. Hitting Tami. Takbo boy, Sige, takbo. malambot na yan. Malambot Boy, na stand mga ako. Tami piso. Tami, nakalex. Saan ka boy? Nasa akin yung Tami. Likod mo. Yan, katabi mo na. Lamang sila. Tami, nakalex. Hitting Tami. Buhay na buhay. Okay. Sige, minus armor na yung nandyan. Tami, papasok ah. Antayin natin yung Tami. Okay, naka-ready dispel ko. Ito, with balls, pwede nyo muna banatan. Tami. Ready na. Jigzilog dispel. Nalex pin Tami. Go, Tami. Tami, huminto. No, please oh. Tami dispel, hitting Tami. Mamatay na. Nice one. Tami to. Jigsilog. Tami. Tami ulit po. Tangina, ganda na rin. Hitting Tami naka-dispel. Boy, revive mo ako. Ayan mo. Zeratol boy, mamatay na. na Tami. Tami din mamatay na. Science. Zeratol oh. Tumatakbo. Patay na. Namatay. Tumakbo na lang. Tumakbo na. Ay, Tami piso. Ayan, piso ang pas. Ako talon eh. Ako talon ng ano. Blink.
Nalulugi tayo sa ano, 2 TPS na malambot. GG. Teka.